Recording. Pwede din ano sa'yo, i-front ka. I-ganon. Naiikot yan. Jessie, let's go. Let's go na, let's go. Swimming. Ano na makatali? Hi, Jessie. You going to swimming? Okay, let's go swimming. Makakadaan ba dito? Wala lang yun. Ay, kasya. Ang ganda. Kami na pala ayun pala si Totoy. Jessie! Hindi pa nagbibis ko Ethan. Maliit pa na kay Jessie yun. Sino na ba yan? Kay Alice pa dati. And, Ayun. dyan yun. Kay Dito. Alice. Squashy. Ayan, kay Ide siya suot. Sexy. Kasi na kay Isa pala. Ang galing din. Uy, hindi yung ganyan. Sa! Ganda na movement. Ay, sinusundan. Ay, sige, ito naman left side dyan. Yan, yan. Richard. Okay. Bantay. Picturean mo ha. Saka dito. Hi, Isa! Hi, Jessie! Pag tumayo, magsabi ha. At iaahon. Ilalagay ko din. Pag nakagaling na, nilagay ni tita. Wow! Ang liit. Peekaboo. Ito, mamog mo yun. Alin? Ito? Hindi. Back yun eh. Ay, front yun. Ito yung joystick. Yung mamog mo. Talungan ko niyan. Izo! Mamaya! Izo! Kano nga iikot? Iikot? Ha? Ha? Izo! Jessie! Say hi! Hi! What?